Welcome to Nagaland TV, sob manu la awaz. Aji moikhan Ralan Busti aro Yanpha Busti phale ahi kena ase. Moikhan khobor pa nisna yate ahi kena sa tu yate plantation aro beautification drive cholai thaki kene Mr. and Mrs. Molumo Kikon pra initiate kuri kene etu plantation drive tu takhan cholaise, etu busti phale cholai kene takhan more than 1000 trees khan takhan plant kuri kene rasta la stretch phale takhan etu lagai kene jabo kene beautification kuri dibo kene etu busti te takhan ahi kene busti manu logote mili kene councils aro administrations aro locals khan logote takhan mili kene etu plantation drive tu carry kuri ase aji. Aro etu la opor te moikhan age bari kene jani sabo. Etia apni khan sai thaka nisna moikhan move kuri na aha tu etia moikhan ekta biker group bi pai kena ase, Royal Enfield Dimapur, aro takhan bi etia plantation te takhan la bi part di kene initiate kuri kene takhan ahi kene takhan bi etia laga ase. So move kuri kene moikhan bi takhan logote kotha kuri sabo. So apni khan aji ete ahishe aro moikhan khobor pa nisna apni khan la team pra bi bahar bahar pra bi manu ase, Guwahati and from Diphu and Kohima. So apni khan kinka kuri kene etu aji ete ahi kene apni khan kinka lagi ase etu? Moikhan yate aha tu, we are very honored aro being part of this plantation drive, aji la program te attend kura tu asile, actually we are very proud of ourselves that moikhan bi ena etu la good cause ekta te moikhan part lobole para tu. So we are from Royal Enfield actually, Royal Enfield officials, to moikhan Dimapur Uniglobe Enterprise pra ase. So we are Royal Enfield khan tu hoise koile tu we go for a ride once in the month, and whenever we, moikhan kote kote jale bi moikhan tu ekta good cause na, we leave a place better. To aji etu moikhan Ralan Busti te ahina moikhan etu plantation drive te attend kuribo para tu hoise koile tu we are also being etu la ride te part loi ase na moikhan na. So ena ase, we have a rider from Guwahati, we have a rider from Dimapur, Dhansiripar, Doyapur na. So ena ase, we are very happy that we are here. Aro it's for the good cause, for the future plan, for the, you know, it's like saving the earth. Plantation ekta ami khan environmental, etu environment karne bhal karne kuri ase. So yeah, that's it, moikhan, yeah. Aro moikhan khobor pa tu apni khan kali pra ahi kena ase. Yes, so yes, yes. You were warmly welcomed by the villagers and aro etu plantation drive tu hoise koile tu beautification, Yanpha aro Ralan area aro 18 ta busti ase connected to this road aro Foothill Road bi connect kuri etu rasta tu. Enka kuri ne manu khan bi aha ja la bi tourist khan bi attraction hobo. To as a apni khan traveler khan ase, rider khan ase. Apni khan etu future concept tu moikhan sala hisab te rasta la side pra pura ghas khan dangor hoi kene after 6 year when you come back again, apni khan ahishe koile tu how would you feel and what do you say? Definitely, definitely. We have already, moikhan already kotha bi kuri loise etu la toh. We are coming back again and again here. Aro moikhan ki aji bhal kam kuri ase, we want to witness again. But not only that, before this 5 or 6 years future, moikhan, we are planning to do something good here. The riders community, Royal Enfield community, and we are planning for something good to do in this village area. And we, kali moikhan kali ahi kena, we was welcomed very warmly. To moikhan koa nishina, we didn't expect that enaka busti, yate la busti khan, they are very civilized and hospitality was so good. And we've been here since yesterday. So far we are having a good time here, and also aji laga, we came here all the way from, you know, all different states just to attend this program. So we are really excited for the future, and also, yeah, again and again we are planning to do something more good works. And yeah, Royal Enfield is all about we leave a place a better. So yes, that's it. And like you said, yeah, the busti, yate la busti manu khan toh hoise koile toh, they are very humble, very good. We really had a good experiences. The riders, I really want to encourage to all the other riders, be it like any other company la hobi, but we Royal Enfield, we, our riders, like, we mainly focus on the good cause. So again, this is like an example for the other fellow riders. Wherever you go, we always leave a place better, not to, you know, we don't leave a place to litter or, you know, wherever we step on, we leave a good example. That's it. I want to encourage to all the riders as well. So that's it. Thank you so much for having us. I thank the NLTV. That's it. Etia moikhan logote All Ralan Area Hoho la chairman bi etia ase, etia moikhan aji la plantation drive aro beautification la opor te bi tahan logote kotha kuri sabo. To sir, aji apni khan la area te toh plantation drive toh jai ase koile toh apni etu la opor te ki kobo? First of all, thanks to the media person. Etu Moi thanks dibo mon jai toh, moi Ralan area Rauthawala chairman ase. Aro special thanks to the Honorable MLA advisor and his lady wife for taking the initiative. Aro moikhan bishi khushi paise, first of its kind nishina moikhan etu kuri ase. I think in the long run it will really benefit our area. Moikhan bishi khushi ase etu chai thaka tu. Aro etia cooperation sob area manu khan, gaonbura chairman khan, sob para cooperation kurina kura para moikhan bishi khushi pa ase. On top of that, special thanks to the administrative department, police personals, and then to the CRPF also. Aro etu kuri thaka tu moikhan bishi khushi paise etu environment karne. Aro not only for environment but for the beautification of our area. So on behalf of the Ralan area Lothawa and then on behalf of the Ralan area people, I especially want to thank everyone and once again repeating special thanks to our honorable MLA and his lady wife. Acha, sir, etu apni khan etu plantation drive tu rasta la stretch phale ase. Hoile tu etu distance bi bishi lamba ase, to etu distance tu kiman tak ase aro etu tu? Approximately will be around 5 to 6 kilometers. Aro moikhan etu initiative koa tu, etu Mohongka Kho, tahan para initiative loa tu, in the long run, tahan entire area cover kuribo koa ase. To moikhan bi full cooperation dibo, kinone etu ami khan area karne ase. Ami khan bishi khushi paise. Acha, moikhan sa nisna ahi kene busti manu khan bi etu pura 18 villages laga area la Ralan aro Yampha laga area para bi pura busti manu khan ahi kene tahan cooperate kuri kene tahan kuri ase. To etu busti manu khan ke bi apni khan ki kobo apni la side para? Etu moi kobo mon jai toh sob general public para toh aha nai, dusra busti khan para toh hoile bi tahan la chairman, gaonburas, tahan sob ahi kena ase. Tahan bi special thanks di ase. Etu koa nishina etia toh aji toh etu la entire stretch toh kuribo. Hoile in the long run moikhan each and every village connect kuribole toh try kuri ase. Etu para etu moikhan etu plan jai ase. Etu concept thaka tu moikhan study kuri kene bi sa aro huda hudi kura piche te concept tu 6 year la plan ase. To stretch te ghas laga tu fully growth hua piche te tu bishi beautify hua nishina business khan te bi manu khan la tour hobi visit khan te bi tourist la bi ekta attraction tu hobole ase. To apni la etu la future te hope kinka apni ki bhabine etu bhabna tu kinka kurine benefit hobo pare aro public khan bi kunba interested thaka tu tourist, local tourist hobi, business kunba establish kuribole mon ase koile tu apni khan la side pra tahan ke bi kinka modot aro kinka kurine apni khan tahan ke assist kuribo? Etu etia moikhan sa tu, see, like the Foothill Road, everybody knows about the Foothill Road. The entire Nagas tahan yate apply kuribole ase. To moikhan etu beautified kura tu very soon, maybe by this year, the entire Nagas yate berabole ase. To moikhan etia etu tu initial start kuri ase. Moikhan beautified kuri kena rakhise koile tu maybe it will become the hotspot of Nagaland for tourists or for tourist attractions. Actually, we are doing a plantation drive. So starting from Yampha to all Ralan stretch. This is the first ever plantation, big plantation I should say, it's starting up. So etu tu start kora tu moikhan Mongko Okho para initiate ena kurise. Hoile bi moikhan la yate la area MLA Mr. Mmhonlumo Kikon and her missus para ami khan ke sob sponsor kurina ami khan tahan la collaboration hoi jai ase. So we have a different kind of group collaboration over here. The first is we the Mongka Okho, and then we have the administration, the police department, and 18 village participating. And yes, the manpowers from these two villages, that is Yampha and Old Ralan. So now I want to tell you a little bit about all these things because, see, we are having a 5-6 years plan of this. This land is a very good landscaping land area where it have a stretch of long road, and there is nothing planned over here. So we discussed, both of us, is Mr. Moyamo Kikon, yeah, and we are the Mongka Okho and we are doing it together. So this 5-6 years of plan, we are planning this street would be a street. I mean, bahar te jai kena iman sundur sundur jaga dikhi kena Dimapur te, Nagaland te thakile bhal. Etu wish kuri thaka para to, we thought, why don't we start? Na, why don't we start that? Etu karne etu start kora ase. To etu la plan to etia dhali kena immediately etia result pala nohoi. It's 5-6 years plan, and we want to make this stretch is around 3 to 4 kilometers over here. The long stretch will be one flower, that is Gulmohar, Gulmohar la tree hobole ase. So we want to make it a hotspot area where Dimapur, Kohima people, some people, they will come and have a picture over here and know the place and familiarize with the Ralan area. So this is our motive. Etu distance tu kiman, apni khan kiman dur tak etu lagabole ase, cover kuri ase? 3 to 4 kilometer distance ase. Yeah, we're planting 1,500 trees. To apni bi yate Mongka Okho la ase, to apni bi kiba ekta moikhan ke kinka aji la program la kinka kinka ase, etu kuri la tu kinka bhabi ase, initiate kora tu Mrs. and Mrs. Mmhonlumo Kikon pra initiate kuri na hala tu. Yes, we are so happy and I'm thankful to Mr. Monjan. Asol tu Mongka Okho ase hoile bi tai Better Dimapur te bi ase. Aro tai la bhal kam tu ami dikhi kena tai etu kuribo na ki ena koa tu ami, "Apni paribo, ami khan paribo," kurna duijon ene kotha kuri kena, ene community mass participation kuribo eneka ami bhabna kuri thakise. Contribution hoile bi, kam kura khan hoile bi, Mrs Pami Kikon tai para koise, "Eku nohoi, ami ase, kiman khorcha kuribo, ami khan cover, ami cover kuri dibo, aro saplings bi ami he dibo," kurna. Tia karne duijon ene koa nisna administration khan hoile bi, police khan hoile bi, aro CRPF khan, aro RASU khan hoile bi, Ralan Area Lotha Hoho, aro duita villages khan ami khan mila mili kena kam ekdum bhal kuribo para karne ami khushi ase, aro apni khan NLTV khan ke bi thanks di ase, ahi kena enika coverage dia tu ami khan khushi pai ase. Thank you so much. Etia moikhan ete sa nisna, ete OC sab bi takhan ete plan kuri ase. To moikhan sir OC lote etu kotha kuri sabo, kinka aji la program kinka kuri ne ja ase, aru takhan bi kinka part loi kene thaka tu etu lopor te kotha kuri sabo. Sir, apni etu aji laga plantation drive aru beautification drive la opor te apni khan etu Ralan area aru Yanpha bosti khan mili kene, 18 villages mili kene kam kuri ase. Etu la opor te apni bi ki kobo? Acha, aji moikhan la etu Science Renewable Energy la madam Miss Monlom ahi kena initiative loi kena etu la plantation drive tu yate conduct kuri ase. Etu area GBs, Dubashi, along with administration and police, moikhan sob mili kena etu plantation drive tu carried out kuri ase, tai la initiative loi kena. To sob manu bi khushi ase. Moikhan enia etu moikhan la area tu, Ralan area tu beauty kuribo aru greenery tu maintain kuribo karne etu initiative loi ase de. Acha, moikhan ete khobor pa nisna, sa nisna, tahan koa tu ete etu rasta la stretch phale tahan pura lagai kena jabole ase. To etu la distance kiman cover kuribole ase tahan? Say from here, Yampha gate pa loi na up to New Ralan village to cover kuribo ase actually to. Moikhan etu aji. Moikhan apni ke etu hudibole mon thaka tu janta khan bi, etu la public khan bi, bosti manu khan bi kuri ase, tahan ke bi apni kiba apni la side pra message ekta dibole. Oi, moi la side pra kobo mon thaka tu, sob public khan, area manu khan kiman jon etu reside kuri ase, etu Ralan area te mili kena moikhan etu moikhan la jaga tu sapha rakhi na plantation aro kiman pare aha din te hoile bi etu plantation drive tu aro conduct kurina jabo kurina sob ke request kuri ase. Aro moikhan la side te, moi la side te bi ete Yanpha aro Ralan area la gamburas khan bi ase ephale, aro tahan lote bi moikhan olop huda hudi kuri sabo, tahan bi kinka kuri ne tu tahan drive te bi tahan bi initiate aro tahan la part loi kena ase. To sir, etu apni etu la opor te kinka aji la program la opor te etu ki kobo etu plantation la? Etu aji to bishi bhal din na. Tar pisote aji yate ami khan laga etu SDO Civil Ralan, OC sahab Ralan, aro yate All Ralan Chairman Gaonbura, aro Yangpha Chairman Gaonbura, aro village, etu khan mili kena aji yate rasta te plantation lagai dia to ami khan milai kena plantation lagai kena jai thaka to ami khan bishi khushi ase koi kena ami etu hi janai ase. Aro sir, etu aji laga plantation aro beautification drive tu Mr. and Mrs. Mmhonlumo Kikon, etu ami khan laga MLA and advisor tu, tai etu initiate kuri ne tahan pra personally sponsor kuri ne etu tahan aji etu kuri dibo koi ne tahan nijor la hat age kuri ne kura, tahan ke bi apni ki kobo? Ami kobole thaka to Mmhonlumo Kikon MLA aru tai laga mem sahab, tai duijon milai kena ami khan Ralan area nimite he bishi bhal kam kuri dia nimite he ami Mmhonlumo MLA aru tai laga mem sahab duijon logote ami dhanyabad dia ase. To apni khan sob sai thaka nisna, moikhan ete Ralan aro All Yanpha village te ahi kene moikhan attend kura tu manu khan bi apni khan piche te bi sabo pare. Tahan, moi la video journalist ke moi request kuribo ekbar focus kuri dibole. Even the CRPF officials and personals are here and all the villagers, sob jama hoi kene ekta jaga te tahan etu plantation drive tu carry out kuri ase. Aro tahan etu successfully tahan etia tak kuri kene jabole ase. Etu more than 5 to 6 kilometer tahan etu distance cover kuri kene tahan etu pura plant khan lagabo rasta la side side te aru beautification karne tahan kuri ase. To apni khan ke dikhai dia nisna moikhan ya aro ekbar koi dibo, moikhan Yanpha bosti aro All Ralan area phale 18 villages connected la bosti manu khan bi etia ahine tahan kam kurishe. Lotha Hohos aro Ralan area Hohos aro student body organization, SDO Civil aro police department aro army personnel sob tahan etu attend kurishe, kuri kena tahan etu plantation drive tu successful kuri ase koina apni khan ke janai di ase. Enka news pai thakibole apni khan sai thakibi Nagaland TV. Moi reporter Musharraf Ali with camera person Soyad.